Railangbe ge anui rapeu zu di ze tuâ de lei, pa ka'nggiabe kehungbe dibe ziegene nemai ge du beting keyibe ngau chang dai lu zeu. Zai pa kenabe ge, pau video pie ra hangge wang ai ze bamme leine zu lei zeu, tuâ kesang de lei be rang ai de lei. Nemai ne sai neibe sam mane, ka'nggiabe kehungbe tâtewbe dai zeu i mei be gu, aipau lam ge i rang ai gu lei. Aipau lam ge i peichi ’nchi chiak kai ra hang ziegene, marasam medai i sai ra hangge kedai ze lamui lei. Marasam kechum âne keduidui lei, zai ne, pa medaipeu zene, chine tiebi ze heu sai gu lei. Pau kau tâtewbi ge medai sa ra ning lau zai nane, point ze mi hangge, ka'nggiabe tâtewbe be ze, pezat pezat lamui lei, be ziegene mira marasam ramme, anui, a gume chui ning ge lei ka'nggiabe tâtew bui lau be anui dage anui lung ze pei, chî ’nchi ’ntew ai ra hang ziegene, ka'nnangbe bam gu lei be mi lung ge ning ai lu ze, medai tei teri ai lu ze sai ra hangge ning ai de lei. Pau sa chu rabe suage, herasam kat, anui zu, mâ taibe tew ra, hebe ge ze, anui zu pei kecheu ai si ra hang ziegene, herasam gene, anui hemena ning tau bam ra hangge i kiapat kai gu lei. Pau sam ze, na kiamai gu video ge lei zeu i kiapat kai lube kau de lei, leu zu nemai gu topic hang ge lei ze, sam pethâu siak ze bambe ziegene, pau sam gene i kiapat kai dai ra de lei. Mathai peruak 5 gu pedum 16 ge raw gaibe i kiai gu lei. Chigum ze ningnui kebabe je ziemmename suage peize lerba bam lau. Chidezai ningnui tâ keyibe tewbe penui ne ngau lu ze, ningnui peu tinggîm ge bambepeu ngeu tew ’ndi ra hangge zeu ze, herasam Mathai 5 gu 16 ge mâ tâ yibe anui tewbe ge, dai zeu ge, chipau tâ yibe anui tewlia ze, lunglia ze, anui Christianme hangkat chang ze anui lung ze bam dizai nane. Chize ’ngkau tâtewbi ge zangpui zangpeu mâ tâ yibe tew se ze penui dage mat wang pheu wang dezaine, Hera zu chîbibe ziegene, herasam gane mâ tâ yibe tew ra lei, miramme hangge mâ keyibe tew ra lei be herasam ne ketei de lei. Chipau sam zu ze, herasam zu pung lu ze, tew gaibe ziegene nemai, aigumme mâ tâ keyibe ramme zang ringting gene, anui ngau lu ze bam de lei be, ziemmena ramme heu chî wang dezaine, mi mâ tâ yibe tewbe ziegene, anui peu tinggîm ge bampeu ngeu tew ’ndi ze bam ra hang chang lei, daze, naka i ne sa gai ra hangge ning ai ze bambe, pau marasam medai gene lei zeu, anui hangge mâ pelane anui lu tau lu, chipau lu tau lube chang zaine, pau herasam zu anui tei ’ntuk kai lu ze, anui ringting ge mâ tâ yibe tewbe gu, tew sing ra kanang lei, chize, de kau ziegene lau zai na, chize ne anui mâ tâ yibe tewbe gene Hera ngeu tew ’ndi ra hangge la lei be, chize anui purpose, mâ tâ yibe tew sang tew lu ze, mi zi yi ra hang, mi zu meramme ning mi ra hang ziegene, chipau hang ziegene anui tew bam zai nane, chi â ne, Hera zu chî makme puipeu ne tew ze bamme gume chang dai lei, leu zu nemai i pau sa rabe rimba ne, herasam gene lei zeu anui zu rangsing ai ze, rangchi chiak kai di bambe ziegene, anui tew ra hangge mâ tâ yibe tew ra hangge pethâu sing lei be, pechui ning ze, i anui haimena ning tau ra hang ziegene, naka sa chu rabe suage kiapat kai de lei. Railangbe gu story zene, hangkatpui pe napeu ’nra ze bambe dege, pa reheukime nai kansangne heu ze, pa ne tat ze pe napeu taige, ’nrabe pau pe zei taige bam ze pa ne heu bam bam leu lei. Tingkum kat riâ gum ze pe napeu ’nra wang di reheuki gene heu ze bam tut ze bam wangbe ziegene, pe ki lung lei zeu, pe ki kere ramme, pe ki taihia ramme lei ze, mâ zu tew ’nchi rabe lei ze, pe hî lei ze, mâ zu ga di ze, pe ki, tene tat ze bam leu lei. Chigumme heu ze bambe luage pa nai kamai pe napeu zu, reheuki ge ngua bam gai lu ze leisei ze pa pe ki lamme heli wang dai dege, pe ki zie suage pa tat wang dege, pe ki mâ pa bung ramme ngau ringchin chin bam gum ze pa ngau leu lei, wang na ze pie aibe luage, chipau mâ pa bung ge mâ pa ramme, i sangbe ramme, mâ pa ringbe ramme heu ze, pe pa pa ze lingphui ting ai bam leu lei. Chipau ngau aibe luage pa, pe sui kesang chizene pechu tew ’nra hak kai bi leu lei. Mâ pa ling aibe ze, pe ki taige bampui ne chize ling ai lei, lei. Kiningpui ne rang lei. Nang lei kesang da be ziegene, kilung wang dai dezaine, peize, nang mâ tew reba ka ra hangge, mâ ngau yibe pe nang mik ge pie ra hangge, tew ra de lei be, i ning ai lu pau, mâ pa bang ramme, i ne ling ai bi de lei ze pe kiningpui ne pechu rang ai leu lei. Heube luage, it's not just about that flower. Mâ pa zangpui gu mâ pa bung ge mâ pa ling sang ling aibe chipau runne mak lei, leu zu chipau zene pe lung ze tew ’ndi ai, pe sui tew ’nthai lei, be zangpui ne chize pe sui yibe rang daibe gu rasam de lei. Heube apau ning aibe luage, eu lei mi hangge lei lutau kesang lei. Anui ne miramme gu problem, miramme wangchang lak tewdau lak ze bambe ge, pe gu penui ne hereu ze bambe chui ning singbe ge, mi ne mâ kedi di nga tak ze penui gu problem, penui wangchang lakbe ze tew ’ngga kam, lutau kam ra hangge ne anui a, tew wangchang lakbe hi lei pelane bam lu bui lei, leusedu, kecheîne poine chui ning ge bi zai zu, penui hangge, penui lungsui tew ’nthai bi rabe, penui lung tew ’nchai ze, penui lung tew ’ndi ai, penui lung kahereube ze, nang hereu ze bambe, nang wangchang lak ze bambe ze, I ngau lei, I lei ze, nang chu ’nggia kesang lei, nang hereu ze bambe ze, I chî lei, hebe ze, miramme hereu zu pung ha, hebe tew hebe chipau, pampaume hereu bambe lei zeu, o, arunne I hereu ze duang gabe mak lau, a kiningpui lei zeu, a kiningpeu lei zeu, achu hung ze, hereu ’nsamai ze, achu, a sui tew ’nthai ra hangge ning ze la lau be, pe lung ge pa chî lube chang gane, pa hereube lei zeu pe phuncha bi di, phuncha ze pe sui yi ai, pe lung di pat kai de gane, mâ pelane peran lei tew ’nchi ai dege, pa hereube lei ze, le ngam lu ra hangge peran lei tew ’nchi ai di dege, mâ pesin perin mâ pelane kedabe chui ning hangge lei zeu, pe thâu yibe, ’mpui ze pelane ’ngkam le pat ra hang du ziemmena ringting ge bam lei. Zai pa kenabe ge, hangkatpui New York City ge, America ge, pa nai kemai, tingrui kesang ze bambe ziegene, tingdia ze pa chige pakpat ze bam leu lei. Heuze chimbiak ze pa pak ze bambe luage, pe chaime ne hangkat ne, nang paîdei tung ka nang mei, heuze hangkat ne pechu sabe pa pe chaime ne seu leu lei. Heube luage, chipau chângge, zangpui ne pechu tew sau gai lu ze, chipau kanneupui ze hotel kemui ki tai ge pa sa bam leu lei. Heuge, zangpui hangge ze paîdei tung kelo ze, kuai lu ze, zangpui dage pei ai lu. Heube luage, zang ze paîdei tung tei lu ze pampui ki ge, pampui tat chu dai ze, heu bambe luage, pe runne ning ai lu ze, apau paîdei tung ne chu tingruibe gene tew namai de lei, na kane. Leuzu, apau paîdei tung sang paîdei tung runne mak lei, leuzu apau zang ne, achu pa mâ chî mak kau da, ’mpui ki ge yane, namdi city ge, tingrui ze bambe ge, ye chu mâ zu chî mak ra bam ge yane, heu ze pakpat ze bam da. Heu bam leusedu, tingdia ze, rui tedit tit ze, chimbiak ze bamme ngaube luage pa, ’nggiabe lung pe dage pat ti kau la leu lei zangpui ze. Pe tai ge paîdei tung bambe luage, zang nang gu da, heube pa chî gaibe luage, pa ne chipau pui, ting ne dia chimbiak bampui zu chî mak leusedu, zang ze paîdei tung nang sing gu da, tingdia ’ngkie tau na pa hang sia gu da, ’nra gu da, heube pa ngau ai lu ze, ’nggia dibe ziegene pa heli hang ning ai lu ze, ngai ra hangge petâu de lei be pe dage sap kai lu. Chî mak pe kau chang bam leusedu pa ne, nang paîdei tung nang mei ze kelau sa ai lu ze, heu ze zangpui zu tew sau ai lu chipau mai. Paîdei tung pei chang aibe gene, paîdei tung ngau chang lu pui ne chize rang lei. Pau paîdei tung ne pei bibe ziegene sui sang lei leusedu, what goes beyond that? Paîdei tung peirei gene, ne kau pe lung ge pa ning si tat ti mei be chi ane, namai, kedei peirei ane, kesiabe kie ziemmena kesia kau, lungriak siabe, kibe tew ra kau ane cham kesiabe tew kau ne kie ze problem ne pui ting ze kedei peirei ge mi meube ngau ai lakbe desie siabe kie anui news ge seu ze ngau ze bam lei. Heleusedu, o ziemmena haimena sia kam mak ka lau, i kau ane i la lau, makchaine, kibe tâtewbe kau bam bam la rei lei, pe lung ibe kau ramme ziemmena ramme la rei lei, be pa peringting gene lungtau sing aibe luage chipau paîdei tung zu ngau lube ziegene pe suibe peirei gene ’ngkeu ’ngkia ze mâ pelane pa ning tat dai ze, zangpui ka'nggiabe tâtew aibe gene pa hangge mâ pelane kaheguibe pe suibe pat dai lei be gu, pa ne sa gaibe chipau zangpui rasam lei ze mi kiataube de lei. Zai pa kechumbe gu rasam zene, hangkatpui pa pe dage ka'nrabe pat ze surgery lei tew lu ai lu, heu ze chipau surgery tew lu ge pe gu mâtâ lei ze, pa gadi mâtâtewbe bam gene pechu keli ta di leu lei. Duangga sang ritsit ze, meipum ge lei zeu, tewneu ze, hereu ze bam, zai pe gu kechârangkâng lam mâ kedabe ramme lam zai zu, pe dage pechu rat git ze pechu tew ritsit, pa chipau luilung ge lung ze bambe luage, pa bam hang hang ze, hapta kena gum ze pa bam hang ai dege, Japanme gu mâ hengi dibe kat bam gu lei, be pa ngaudau leu lei. Heube ziegene, pa tat kai nei da. Heu leu se du, pe pum hang a pa i mak ta, pe hang lei sia bi, zai ne pe gu problem ne bambe ziegene, pe lung lei i mak ta, zai pe pum hang lei i mak ta, pe dage lei sei ze, tatpat ra lei ze ngau rau mei, pe runne heu ning ai leu lei, leu zu, tat ra de lei ze pe runne heu sap kai lu ze, pa chige, tatpatbe luage, chipau Japanme gu hengi ge pa wangbe luage, hangkatpeu ziemmena i kaksangbe kau zu pa dau leu lei. Heube ziegene penai pehî keti ze penai heu ze deudam ze mphuai leu lei. Heu lube chângge chipau gene penai kekat chu chî lu ze, pelui penai kang tew di da. Heu lu dege pe keu bam nak ze pa zangpeu zu dau lube chângge bam hangbe luage, pe ki gene kamai pang kam tai ge pat dege, mâ pa khit, sairam kane bokeu da, mâ pa heu ze, pe khit tew zun ze, teleu ai lu, heu lu ze chi dum zun ai lu ze, mâ pa chipau dum aibe nai teri ze, envelope kat chipau tai ge kai lu ze pe gu ngkam tai ngking ai la leu leu lei. Envelope lepat ze pie gaibe luage, pe kangpeu, Japanpeu, nai kamai pa Japanme gu ngi bam gene kadaupeu ne, pa hangge lang ai leibe pa chî di leu lei. Heu lu ze pau envelope latpat dege, check ze dollar 10000 gu check pa hangge kai bam leu lei. Pe kangpeu ne pa hangge, nang nai ting hereu ze rangkâng wangchang lak dau lak ze nang hang lei i mak ze bambe ting ge, tei ai lu lau ze chipau dollar 10000 gu check ze pau envelope lung kai lu mâ pa khit nai chi lang ai leu lei. Heube chipau pa ngau ai lu dege chigene pe ringting ze heu ze pa kanangbe ramme heu teilung lu pa heu lunghang lunghang da. Heu lube châng dege tingkum 16 pa, chipau chângge pa lunghang dai lei. Lunghang ze heu bambe luage nai kamai hangkat ki, pe ki mâ ta lei ga di, pe ki, rangkâng lei ze wangchang lakbe ne pelane bam heu ze heki mi lei pei kau lak, pe ki bam bam mi lei pei kau lak dibe ziegene, pampau ne kelibe kai bibe luage penui mâ bam mai ra bam ga ze, kiduang ga sang ze, 5000 pe ki naka dollar 5000 nang kesang de lei. Heki bam kat ge penui piebe chipau ki ge penui bam dau ra hangge tew gu lei zai nane pau ki lu rabe hang ane 5000 pei ra nang lei ze, heu ze bambe ziegene pe kiduang ga sang gum tak tew ra mei mâ ga da heu ze bam leu lei. Heu bambe luage zangki zu pa hedau lu ze, pe lung ge pa ning ai dege, zangki zu nga ra mei, nga mak ra za ze pa pe lung ge kat lei ze, second thought ning lu kena ra lei pa mâ zu nang mak leu lei. Zangki gu kanang leibe pa chî dau gap, hedau lu ze seu gap kaibe luage, nia pau 5000 ane, i ne pei bi ra da, heu ze pe dage pe lung a ning thuakpat lu ze, chipau ringting naka pa tingkum 16 lunghang dagane, pe zeu lei i di la leu gu lei, tau ibe. Tew ai bi ze, heu ze pa 5000 gu check rau gap lu ze, zangki hangge pa ne pei gap kai bi leu lei, pe ki gu kahereube chî gap kai lu dege. Heu bibe luage zangki ne pechu ketabe samrang dai ze, pe ki sui sang ze pe ki mâ zu sa dai rabe lam chi ta di dege, aipau sam ne pe ki rang leu lei. Nang ane a ki hangge angelme gum de lei ze rang leu lei. Heu bibe luage pa ne pe ki zu kak dai ze, miramme ne achu lei ze tat tibe ringting ge, a hangge angelme chang ai beibe ziegene, namai i nang ki hangge gu mei tew ngam lu de lei, ebe zangpui ne rang leu lei. Pau rasam gene anui mâ kibe kedibe chi lu bui bane, miramme ne pechu ngabe kedibe tew ai dibe ziegene, pa miramme zu nga rabe chui ning wangbe mai ge, ngau gap kai lu ze, pa heli ning dau ai lu ze, o, i nang kesangbe mai, a duang gabe luage, achu mâ chi mak pe kau ziemmena ne, nggia ze a rasam seu ai lu ze chu ngai lei. Daze namai, a dage, i ne nga buibe gu bam lei zai nane, a lung ge, pei ra hangge nzabi ze kau tâtewbi heu bam ra lau. I ngai ra hangge, pethâu sing lei, ebe ze, a zangpui dage, tew mak dau lak zing dibe pe dage, ning lu kena ra lei nang mak ze, nga gu da. Amount lei zeu, kecheîne runne mak, pampi runne mak, pe ki dai zeu kanang meibe pei huak kai bu da, hebe ze pe lung ge, thuak ze chipau tew ra hang patbe ze. Mâ tâ ibe tewbe ze, peria ze tap mak ze, tew si ra hang tew tat bambe ze chi ze. Uipaupeu keraibe ge, pa hang chî mak ze, miramme hangge kanangbe ning tinggeu ai lu tâtewbe ziegene, namai ngau lube pui lei ze, miramme hangge kanangbe mai patbe luage, 5000 dollar, pei ra hangge tew dai lu lei. Nakane, pastor ringting ge, de kau pat ti mei ebe, anui mâ rasam mi kaksangbe, naka anui ngking ge kap kai ra tew ke lei gene. Pastor peu pa, na kemai New Orleans hebe, chipau kelo ge, chi lei ze America ge da. Chige wang lu ze pa, mâ tewbe sakbe zobe ki ge, pa tat lu ze, pa kannangbe lu rabe ne ramme tei lu wang ze, pe mi pei ra hangge, line ge penui ze na kilaube ge ze chi line ge sap kai lei lei. Sap kai bam ze, pe sa ge kelak ki kat sap bam lei lei. Chipau ge, pa ne pie aibe luage, changkiname ze, penui mâ lui rabe ramme tei aibe gu net nai pe mi ze tei kedaibe luage, pe mi ze pe ki pei kau lak tibe gu, pa ngaupat ti lei lei. Hebe lu pa nggia sang di ze, zangpeu zu, keitau deitau gai lu ze, nang achu chau mei bane chia nang nriak pie sa lau ne, I rangkâng pei gaibe ze, a ba gene lu lu lau, lu meu sa lau nang lu lu lau, ze pastor peu ne pe sa bampeu zu rang gai bi lei lei. Hebe luage zangpeu pe ba gene rangkâng lu lu ze, pechu nriak lei, nriak pie sa mak ze, pie sa lau bi dagene nang lei pie sa mak ze, pastor peu â ne pe gu tew rabe tew ai lu ze, tat dai di da. Chipau châng dege, tingkum sekui châng ge pau pastor peu zu New Orleans hebe gu city ge guest speaker hangge raki kat ge kûwang lei lei. Hebe luage, azangpeu, herasam pa sa gai lu ze service raki bapat dege, chimena ramme zu pa raki ngkam tai ge sap lu ze, hedau ze, salam tew ze, deudam ze, mâ ramme penui ge zu dau, plan ne dau rabe dau kam mai lube châng ge, na dege hangkatpeu pe tai lame tatwang lei lei. Chi tatwang lu ze zangpeu, pa daigum ze, Hera Jisu Khrista zu, pa daigum thak gene chî wang mei be pe rasam rang lei lei pau pastor peu suage. Pa pe rasam sa chu dege, tingkum tilaube tat tibe pe suage, pe kiname na kemai, dukan ki ge, mâ lui ra hangge, sa bambe gu rasam pa sa pat de lei. Chipau ting ge ze pe ki ringting, sia kesangbe, muitingbe ringting ge pe kiname lung bam lei, zangpeu ne rang lei lei. Pe ki tâ lei ga kam dibe ziegene, heki ge lei zeu, bam kau lak ti ze, pe kiname, gari gene bam ze, ze pe na, pe nâu penui hangchum, heu ze bam wang lei lei. Heu ze pe ki ringting ze, muiting ze hereu kesang, kiduang ga sang dibe luage, ring bam lei zeu nta de guai lau ze. Heu ze, sa gai lu, pe nâu nai penai. Penui pe ki kelak ze, gari ze, pe kiu gari, petume, mâ tume, kat, pe bam kat bam lei lei, chilame kerei tat kai lu ze, pe nâu nai penai runne deudam mai lu ze, kuai kuai ne deudam mai lu. Aigene, chai di ra lei, penui chai nsam ra lei, chige pe na lei ze, penui hangchum chai nsam ra lei ze, ze, sap kai lei lei. Chipau riai lube châng ge, heu lei ze, pe na hangge, penui chai rabe suage, last meal, nâlangbe deseu tew ra hangge, dukan gene tat lu ze, ketum dungdui nai, mâ tewbe ramme, kesa lui lu ze, pei tew ai lu zaine, penui chai nsam ra lei, ze, penai heki gai lu ze, chipau keraibe luage chi pe ki chai rabe bam ge, gari kerei tat kai lu, chige pau lam ge, penui gum thak tew chai ra meibe gu lam ge, kuai kuai ne deudam mai lu, heu lu dukanme, mâ lui ra hangge wang lu ze chipau mai. Dukan ge, pe na hangge tum dungdui nai, mâ tewbe, lui luai lu, chipau lu lu ze, tei lu wang ze, pe mi pei ra hangge sap kai bambe luage, pe ki rangkâng chipau mi hangchangbe lei ze, pei kau lak tibe, rangkâng ga dibe gu, ringting ge pe ki lungchang bam lei lei, heube luage peduang ga sang bam ze, hangkatpeu ne, chaime ne, keitau deitau gai lu ze, nang â ne, achu pie sa lau, ne, a ba gene rangkâng peibe ze, lu lu lau. Zai pe ki hangge rangkâng pei gaibe peu ne rang lei, Jisu nangnui zu hung lei, ze rang lei lei. Heu lube châng ge pe kiname chi dukan gene pat lu ze, chai ra hangge, heki ai lu ze ning ai lube bam ge, chige pe kiname gari kerei tat dai lei lei. Gari kerei tat lu ze bam tat chang aibe luage, pung medai hap kai lei lei chige ze. Kau tâtewbie lau zai nane. Pe ki ne tew ra hangge tew bambe, penui chai hiam ze chai ra hangge ning bambe ze chi ze, pe thau mak lei be, chi di lei pau luagene. Degumbe gene chi pat lau zai nane. Pe ki hangge rangkâng pei peu ne, pe ki zu mâ chi mak ta, chi mak bam lei zu penui kanangbe, penui wangchang lak bambe ge, rangkâng pei bibe ziegene, penui mâ tewbe chi lui lu ze, tat lu, Chipau tew ai lume ramme ka'nggiabe tâtew ai bei ze chai di ra hang âne aia petâu mak zing de lei. Ziemmena gume mi zu hung ze mi zu ’nggia bam kau bam zeu, heube nai teri ze, Jisu ne nangnui zu hung lei, heube chipau samseube gene lei zeu. Pe ki hangge mâ pelane tâtew ai dibe laleu gu lei pau luage. Be luage pe kiname ze, ning ngam lak zing di ze aia ne petâu mak de lei. Aipau âne anui tew ngam lak de lei be, pung medai pau bam ge hap kai lu ze, pe kiu gari mâ kedabe bamme tat dai ra hangge kerei tat ti leu lei. Chipau penui kerei lu wangbe luage, gari ’mpuî ’ntai ge raki kat ngau leu lei. Raki tai ge signboard daibe zene, Jisu nang chu ’nggia lei, hebe raw ai bam leu lei. Pe ki zu nuka, pe ki hangge rangkâng pei peu ne saibe sam siak ze, Jisu nang chu ’nggia lei, hebe sam pe ki dage ngau gap kai daibe luage chigene pe ki hangge suai mak ze Hera ne tâ dibe tewbe laleu gu lei. Chipau pe ki ngau lu pau chang dege, Sunday mai wang degane chipau raki ge pe kiname wang lu ze, Hera zu lu tau lu pe nâu nai pe napeu penai hangna, pau mai ge Hera dage penai ringting pei ai di lei, lei Jisu dage. Heu lu ze, chigene pe kiname Hera zu chî lu ze pe ki ringting e gum ze namai lungwang bam lei, hebe chipau sa gai lu. Bechâng dege pastor peu zu rang lei, pau peu chu ’mpha wangpeu ne. Nang pulpit ge wang lu ze sap gap kai lu ze, nang mâ sapat gap pe seu gap kaibe luage, chipau mai achaime sap lu ze, a keitâ deitau gai lu ze, chu pi sa lau, leusedu a ba gene I peibe rangkâng ze lu lu lau, zaine, Jisu nangnui zu hung lei, hebe pau sa gai lu tat tipeu ze, aipau peu de lei, hebe nang kau I seu gap kaibe luage I chî di lei, hebe zang de lei, suai mak de lei, hebe a hangge lu tau di lei, ze chi, pau peu ne wang lu ze rang lei, lei. Heu lu ze zangpeu ne rang dai ze, nang kau I madau zu ngai ra mak lei, heu ze pa ne rang lei, lei. Heube luage kau tâtewbi ge zangpeu kau ze seupat chî ’nchi ’ntew lau zai nane, zang South Africa gene wang kau leu lei pastor peu. Hangsame kau ne menui kau mâ lang mei, menui kau mâ samsabe zai ge ze zang ne sa kau da, be seupat chî kabe gu ze bam bam lei. Heube ziegene zang pastor peu kau lei ze chigumme, signature voice heu ra mei, unique voice pe kau chamcheibe mâ ka seu gap kaibe luage, meramme mak ta, azang ne mâ sabe da, heube zat bi kau la leu gu lei. Heube ziegene, chigene, zangpeu de lei, heube pe dage seu gap kai lu ze chî di leu lei. Zai chipau peu ne rang lei. A ki wangchang lak pe lak gu lak ze, hereu zu dibe ziegene, ringai lak di ze, chai ’nsam di ra de lei ze, ning ai lu bambe mai ge, nang ne ka'nggiabe tâ tew gai beibe ziegene, anui zu chî mak leusedu, Hera gu ka'nggiabe tei lu ze, kehung ka'nggiabe tâ tew gai lu, zai, Jisu, nangnui zu hung lei, be sam sa gai beibe ziegene, chigene, Hera ki ngau gaibe luage, pau samsiakbe nang rang gaibe ngau gaibe luage, chigene a ki lung lei zeu. Ra ki lei wang nei ra lei zeu teleu gai bei. Chigene, anui hemei pum ge nemai anui hangchum ring ze bam ra hangge, tew gaibe runne mak ze, herui ge lei zeu, peting peta anui lung lu ra hangge, ringbam ngau lu ra mpui lei zeu, nang ne kecheu lia gai bi de lei. Tuâ kesang de lei, nang chipau mai tâtewbe ziegene nemai a kiname gume ringting ge lung bam de lei ze, pastor peu zu rang leu lei. Aigum ze anui ringting ge lei zeu, Hera ne ka'nzeibe keyibe, ringting ge mâ tâ keyibe tew lau, chige nangnui tew bam dezaine, nang gu tâ keyibe ngau lu ze, chigene ning peu tinggîm ge bam peu ngeu tew ’ndi ra hang ziegeneu, be ze, azangpeu pastor peu ze, pa ringting, petâu siakbe ge, pa lung ai di de lei. Pau rasam medai sakeu gai dibe. Miramme gu mâ pa bung ge, mâ pa lingzun gai lu ze, tâ yibe tewbe, zai tingrui ze bambe luage, pa mâ chî mak pe kau chang bam leu zu, paîdeitung, kannangbe hî ge, ’ntane, pei gaibe, zaine, miramme, ’nra ze pe lak gu lak ze pe tâ lei ga di, peduang ga sang bambe luage, mâ zu pa chî mak pe kau chang bam leu zu, hedau gaibe luage, pe rasam seu gai lu ze, ’nggia di ze, chigene, kechâ rangkâng, nang kannangbe luage teiphui gai lu lau, ze pei gaibe rasam. Chigene miramme hangge lei zeu zangpui lei ze, peinei ra hangge pe lung ge tâtew ai dai bibe, zai ne kanalangbe ge, pastor peu, pa ne, mâ luisang lui ra wang da leu zu, Hera zu chime kau hangkat chang ze mâ tâ keyibe pa tâtew gaibe luage, dukan ge mâ lui ra hangge wangsang wang ze bambe luagene mâ tâ poine miramme hangge rangkâng cheine peichang lakbe pei aibe gu mi gene chigene hangchum chai di rabe gene ripat kai lu, zai Christian mak ze bambe ze, pa ne, Jisu nangnui zu hung lei, be rang aibe samki gene chigene, Hera ki ge lei zeu penui zu, Hera ki lei wang nei ra tew ai bei, chigene Jisu zu dau lu ze pe ki ringting kelibe lungtau lu ze, pastor peu zu pechângge tingkum sekui chângge hedau dai lu ze, pe suiyibe sam sa ra hangge, pampaupeu singbe zu hedau dai lu chang lu de lei. Daze pau rasam medai anui chî gaibe gene, dekau kau chui ning ge, nang lung ge, a lung ge anui zu, mâ tâ keyibe tew ra hangge kacheu gai mei be, anui pau ze lutau gai lube ze, nai'nsang ne ringting ge teilung gai ra hang, pechui chui ning wangbe luage, anui ngau gum ngau mak gum, chî gum chî mak gum, heu tat ti mak ze, tew ra hangge, ngai ra hangge, petâu yibe chui ning, mi sua siak ge, mi tai siak ge, mi ringting ge dau wang lei zai nane, anui tew ngam bui buibe chui ning gane, tew sing ra lei ebe, pau ze, a hangge lei zeu, i lutaube, bamsibe kat ta, zai, nangnui hangge lei zeu, apau rasam gene, suai mak ze, chuikat mak kai chuikat kane, Hera nangnui lungge, mâ kibe tâtew ra hangge, tew ze bamme zuane, kacheu ai sintewbe chang gu leibe numai lei, zai chau gume i gume ne, ning chang chi mak ze bambe bam zai zu, nangnui lei zeu pau rasam ramme seu aibe gene, nangnui gu kangambe gu chui ning gene, kangabe kehung ka'nggiabe tâ tei lu ze, mâ leine ge, tewsi ngkie bi bi ra hangge anui haimena tew ki lei be, apau i rang ai neibe de lei. Kamwangbe ge, i a suiyibe sam rang ai nei ba ne, kelo kelo ge, aigumme mâ tâ yibe tewbe, mi ngau ngau lei. Social media ramme gene du, anui ngau ze seu ze bambe de lei. Zai anui hezieme dei singbe, anui ram ramme ge lei zeu, tewbe, ngau ze seu ze bambe ramme. Kemipui, kemipeu, zaine, nggia ne ramme, heu ramme, chau pa hangge wangchang lak ze bam mei. Mipui, mipeu mak pi leu du, chau ki, nra tewneu ze wangchang lak ze, tewdau lak ze, pe ki runne, tinggeu kam lak ze bambe, dau lak ze bambe luage, pampaume ne, a ki zu nggia ai lau, achu nggia ai lau, a ki ane pelak gu lak wangchang lak de lei ze, penui ne rang ze, meramme gu kangabe kie pero ze bam mak pi leu se du, pe kiningme ne, pe ramme ne, penui kangpuipeume ne, pe rakiangname ne, ngau gai lu ze, azangki wangchang lak la da, azangpuipeu wangchang lak la da, nemai ane, anui lei ze, mi tâ kanang nangbe bam kam bam leu se du, saukeu gai lu ze, azangki lu tew hai bi kei, azangki lung teleu nchi ai bi kei mei, azangki hangge sing ria gai bi kei, makchaine azangki hangge, cheu, tingbung, ntui, zai hegi reheu neu mei, zangki hangge pei ai bi kei, heu ra mei, kacham kacham gene, kangabe tâtewbe ramme, mi ngau zu ngau, seu zu seu bambe ramme, pelane lamui de lei. Pau ramme leine zai ze, i kakesangbe gu practice de lei. Apau tâtew bambe ramme ze, individual gu level gene du, zai society gu level gene du, mâ ningchi ze, heleu rau ze, tew gai bambe ze, Hera ne, nang tâ, a tâ anui ne tew gai bam lei zai nane, anui zu pie ze, ngau chika lamui lei. Zai, chipau ze, nang ne, i ne, Hera ji tei lu ze, heleu rau ze, anui lungge kehung ka'nggiabe ne pui lu ze, penui kahereube, penui wangchang lakbe luage, penui phurit pung hai ze, anui tâtew ai ze bambe leine, chigene, Hera gu kebabe, anui mâ tâ kibe tewbe gene, lunglia aibe de lei. Hera name nsi singbe gu telung ramme de lei, aizeu. Daze, aigume anui ne, kibe tâtew ze, tewsau mak ze, bam dizai nane, ziemmena hangge penui, naka naka gu kanangbe, tewsakbe bi zai zu, zaine penui hangge kangabe tâ gene bi zai zu, dekau charangkâng gene bi zai zu, penui hangge kelum mai mei, anything mi ne tew ngam buibuibe, kedibe kecheibe chang mak ze, mi hangge tew ra hangge wangwangbe chui ning ge anui ne, Hera gu ka'nggiabe tei lu ze, mi lung kesang ne penui hangge mâ tâ tew ai di lei zai nane. Chipau ka'nggiabe kehungbe penui lu tau ai lube luage, chipau chui ning sing ge runne penui ringting ge tâtewbe chang mak ku lei. Pau peireigene du, penui lungge Hera ne tâtew ai sibibe luage. Aigum ze, azang ne a hangge tewbi da, azangpui ne azangpeu ne a ringting ge a ki hangge gume tewbi da. Ning dau la kesang lei nui, aipau i tew ai sak ai lu, bai lu, tei ai lu ze, i bam zeu ze, suiyi ze, penui ne, a pheurit ramme, a ki pheurit ramme pungtau kam mai bei. Nchâ kelep, a ki zu, nchangkang bam ra tewbeibe ze. Naka, naka penui mâ tâtew aibe ziegene i, penui gu ka'nggiabe tei lu ze, suiyi sang a suiyibe runne mak ze. Hera zu chî mâ ne, aigum ze, ka'nggiabe kehungbe, teichibe kau la leu gu de lau. Penui mâ zu a dagene ka lei ze, ngau dai ra ga da, i â ne penui hangge mâ zu peirui dai ra hangge ka lei ze, tewchibe lei zeu, kangambe lei, keheube lei ka lei ga da. Leusedu penui, a dagene mâ ka lei ze ngau ra hangge hegui mak ze. Penui lung ka'nggiabe tei lu ze, Hera ziegene hangge tâtewbe ziegene. Pela gulak ze bamme, wangchang lak bamme zu lei zeu, Hera ne sawai mak ze, nggia gai ze, pa ne pe pum sing ne wangkeu lu ze, achu ngai mak leusedu. Pe gu ziemmena ramme zu, pa ne lang gai ze, a ringting hangge, i kanangbe leine peipui ting gai, tinggeu pui ting gai bi de lei ze, Hera dai zeu ge i lau ze, mi mâ tâ kibe tewbe ziegene, mi zu tuaibe, mi dage penui sui aibe, chipau ge runne kamai ta di mak ze, Hera zu penui to ze, Hera zu suang ze bam ra hangge, mi tâ ziegene, chize pasing gu lei. Chigume ringting ze, pastor peu ne lung gai dibe gu rasam gene anui ne ka ne ka seu lu de lei. Mâ keyibe tew gaibe ge, Hera ne mâ pelane chui ning ge ziemmena ringting hangge, tâtew gai dau buibe lamui lei. Daze, keyibe tewbe ge, anui lei mak ze, tew bam kie lei be, i tewchi mak langpui ne, kiam gai de lei. I ne pelane, sa gai dibe ge, samau sasoibe, ka'nzube bam zaine, Hera ne lei zeu, nangnui ne lei zeu, lunnai ra de lei. Leusedu, Hera sam nai teri lu ze, ziemmena ringting, tatkeu dibe gu rasam gene, tei nda lu ze, keyibe tâtew ra hangge, nang sing lei, petâu sing lei be, rang gai dibe ge, nangnui hangge lutaube, kat kena zai zu, bam lei zai nane, chize, nangnui ringting ge, teilung gai lu ze, miramme hangge hingnam pungwangme pui, hingnam pungwangme peu chang kam lu ra hangge, ngking gaime leine peireige, hingnam gaibe chang gai lau, namai hang ane, aigene kam ai di gu de lei. Haimena zu tuâ kesang de lei, aipau channel zu support tew ai ze bambe ziegeneu. Nangnui gu support gene aipau channel i ze tatkeu ze bam de lei. Wang dai rabe ge du support tew ai si ze bam lau. I lei ze, mâ rasam, zai mâ lam kecham chamme pungwang si ze bam ra hang tew gu lei. Sa dai ze, haimena zu tuâ kesang de lei, nangnui ne support tew ai bi zeu. Namai hang ane aigene kam gai di gu de lei. Wang dai rabe gu video gene, anui haimena dau dai ki lei.